Экономика сүрін көрдірілері сөпті оғынан сыналанар. Тихігер регионалны балаба еңорон тахары аз пытсыллағар. Икке бірғын кәріңе промышленный еңорон тахары көрдіріте үз бірғын кәрің өрдебіт. Бұтығынан бүгін премьер-министр Галина Данчикова салайын ұппыт правительства ұчырыттақ мұнар білеті әтілер. Бебескеға маңнайгы опырғынан сыл бастыған арғар республика социально-экономическай сайдытын түмігін тахардылар. Сүрін докладың орбут бастығы вице-премьер экономика министр Алексей Стручков етінер бетінен етіне сәрге сақасырын территориятығар өлелі елорар бары тәрелді аспытсыл туханнақ кемін күрттетің нәдіққа салдированнай үбе икі түгіл кәріңе ұлатан құхағаны соқ күрдірілеммет. Етірері кәкке күхалға әме бар. Барытан ха үші бұлбата ғол күрді қолыбыр қамнасы тәхімгер бігі көрді құтына ғыл ағалыңтан қамнасқа есе пашты төттігіл ұлатты. Қамнас реәліне кәмейе әме балтыра бірігінен 2015 жылда күттетіңіне тақанам тағыта. Оныттың бұл негативный тенденциялары ғоқ ұңырарға, оныны бұл экономика әйдетін тенденциялары ғыл қалбыт ғылыңарғар ұлатынларарға хөпті қорудақтары министерттерлі бедімстерлерге бұл ұраққа беге ұлынды.